Joy to the world, the Lord has come. This song should be the song of our hearts. Indeed, we should rejoice because God, who is love, is and will always be with us. And this is what Christmas is all about. For God so loved the world that He gave His only Son. Indeed, we are gifted, and in the manner that Jesus was given to us by the Father, and as Jesus gave Himself to us, so we, being gifted with Jesus, should also give Jesus to others and ourselves to others as well, especially the poor. And this is the meaning of Christmas. Loving, caring, and attentive sharing, all flowing from the love that we are experiencing from God. Joy to the world, the Lord has come. And this Lord will journey to us unto the advent of the new year. And in this new year, let us keep that heart rejoicing, even in the midst of the pandemic or the many natural and man-made calamities we go through. And as we remember our brothers and sisters suffering in the Visayas, we continue to express our joy by praying for them, reaching out to them, helping them to once again rise up so that together we may praise and glorify the Lord. The new year should be characterized with rejoicing that flows from our experience of God's love. Merry Christmas to all of you, and may you have a safe, prosperous, and blessed New Year. God bless you. Merry Christmas. Maugmang Pasko po sa Satuyang Gabos. Ang satuya pong Santa Misa sa pagselebrar kang pagsabat kang satuya pong paratubos, ino-ofrecer sa mga masunod na intensyon. Misa pasasalamat na ino-ofrecer ni Celine Jane del Castillo, Tricia del Castillo, Alvin A. Jan, Josephus Hilario,
Mr. and Mrs. Brian Reginaldo and family, Mr. and Mrs. Henry N. Mapa, asin kang sa iyang pamilya, Mr. and Mrs. Reynaldo Lico and family, Ubsum family, John Paul Nantes and kang sa iyang pamilya, Mr. and Mrs. Riden Riapor and kang sa iyang pamilya, Michael and Jenaline Rillosa, asin kang sa iyang pamilya, Milan de Lima, asin kang sa iyang pamilya, Mr. and Mrs. Edward and family, Ofelia Ojeda, asin kang sa iyang pamilya, Maria Shirley Reales Emtudo, asin kang sa iyang pamilya. Misa pasasalamat kang Mabagos family, Mr. and Mrs. Rolly Estan and family, Maria Shirley Royales Imbado and family, Mary Jane Lim and family, Misa pasasalamat ni Mr. and Mrs. Alberto Del Lloro, Mr. and Mrs. Oscar Chavez, Nanita R. Pantino, Jacob family, Jan and Maureen Scarpati, Jerwin, Sheena, Mercy Malapitan, Nanita Orzales, Eda C. Luna, Dr. Rizalino and Dra. Silvia Arquilio, Banyas family, Raquel Nudson, Mr. and Mrs. Abraham Marco and family, Evelyn Gier, Denise Journey Ann Brandia, Isa, Mark Emmanuel and Edrigo, Mr. and Mrs. Alfredo Saniel and family, Linda Sarto and family, Mr. and Mrs. Manuel Boras and family, Misa pasasalamat ni Mr. Domingo Balares Jr. and family, Mr. and Mrs. John Ray Balares, Mr. and Mrs. Oscar Chavez. Pasasalamat para sa kumplianyo ni Nerissa Guerina. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Francis Hoven and family. Petition to pass the bar exam and good health. Ino-preserve po ni Carmel Ann Sambo. Petition for good health of Eliza, Allen, Mark Emmanuel, Alyan Yen, Journey Ann, and Celestine Chanching. Petition for healing of Dinette Tusok offered by Donna B. Manzano and family. Petition for good health, safety, and protection of Papa and Madrid family. Petition for good health of Imelda Zaragoza. Petition for good health and safety of Connie Saliena DM. For safety, good health, and long life of baby Elion, offered by Mr. and Mrs. Rolly Estay and family. Ang Santa Misa po, ino-preserve din para sa katuninungan kang mga kalag kang mga minasunod. Evangeline, Angelica, Rodrigo, Valentin Sr. Salvacion, Domingo and Perfecto, Antonio and Rehemia, Abner, Carl Alvin, Mark Midel Tarcela, Concepcion, Gina Eloisa, Midel, Rose Ann Tarcela, Rosa and Francisco,
Hinera and Domingo Sr., Baby Angel, Oscar William, Reynaldo Jr., Vivian, Judy, Nanette, Socorro, Bill, Edward Angelo, and Andres, Mariano, Nestor, Angel, Elmer and Erlinda, Marcelino, Maria Cecilia, Narciso and Teresita, Nicolas Tadeos, Rodel, Jerry, Michael Deliosa, Lilia Ricaredo, Soul Jessica, Bernadette, Henry, and sa gabus po nakalag sa purgatorio. Diyos marhay na banggi asin maugmang Pasko. Nagtiripon kita sa pagselebrar kang solemnidad kang pagkamundag kang sa tuyang kagurangnan. Si Kristo, ipinangaki para sa sato. Kaya sa tong ipag-ugma ang aldaw kang sa tuyang kaligtasan. Siya an urog kadakulang balaog na maako sa buhay niyato. Sa pagselebrar kang solemnidad, kan kapangakian kang sa tuyang kagurangnan, tinatawan kita ning pagkakataon na mag-ugma sa liwanag na iyo si Kristo. Siya nanilaman sa pagkamuot asin pagkahera kang Diyos, tanganing maging sa tuyang pangarogan sa pagbaklay sa kinaban pasiring sa kamurawayan kang Diyos. Tunay mananggad na, an duminatong, iyo an Emmanuel, ang Diyos na uya sa tuya. Makakaibahan po niya to sa selebrasyon na ini. Iyo, si Reverendo Monsignor Zosimo Maria Sanyado, HP, National Prizes, Kolping Philippines International. Magtindog po ang gabos. Joyful longing, nations
Sa ngaran kanama, kanaki, asin, kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan, ang pagkamot kan Diyos, ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Susuluan na ang ikasampulo na kandila ni Mr. and Mrs. Carlito Puno and family. Si Jesus namundag sa kinaban asin ang gabos nagrukyaw sa kaugmahan. Ang aki nin Diyos namundag na sa kinaban. Siya sarong liwanag na nagbabanaag sa sirangan tanda kang kaligtasan na hinahalat kang kadaklan. Sabi ni Jesus sa surat ni San Juan, "Ako ang liwanag nin kinaban." Kagurangnan, mahiling mi manlugod ang liwanag na itinaumo sa kinaban. Si Jesus namundag ngunyan, dailugod mapara ang liwanag na ini sa samong paglakaw. Si Jesus, iyo ang samong sinusundan, ang verbo na nanitawo, iyo lugod ang danay na magbanaag sa gabos na pamilya. Hinahagad niya mo sa imo, ang urog pang magliwanag si Kristo, sa lambang saro sa mo. Amen. Mga tugang ako untan sa tong mga kasalan, tanganing maninigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsosulsol, kagurangnan makerak ka. Kanan mahera ka. Ika na padigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo makerak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan makerak ka. Kagurangnan mahera ka. Makerak man lugod ang Diyos na makakamkan, asin pakapatawada kan sa tong mga kasalan, darahon kita sa bukay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Mamibi kita. O Diyos, ika naghimong magbanaag, ining pinakabanal na banggi kantunay na ilaw, namimibi kami, warasan tanganing kami, nagmimidbid kan misteryo ng liwanag digdi sa daga, siring man makinabang kan kaugmakan niya sa langit. Siya na kaibamong nabubuhay asin nagkakade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Magtukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na pagbasa, madadangog niya to si Propeta Isaías na nagtatauning paglaom sa sarong banwaan na nasa tahaw ning kadikluman. Sa mga kagabatan na inaagihan kan banwaan kang Diyos, sarong aki ang itinao sa satuya na iyo ang maghihimo kang satuyang pagliligtas. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang banwaan naglalakaw sa kadikluman, nakahiling nindakulang liwanag. Sa mga nag-eerok sa daga, ninharamon na limpoy, nagbabanaag ang sarong ilaw. Pinaurog mo ang sa indang kagaya-gayahan, pinadakula mo ang sa indang kaugmahan. Nag-uugma sinda sa imong atubang, siring sa mga tawong nag-uugma kun panahon nin pag-ani. Siring sa mga tawong nauugma kun nagbabaranga kan ginanahan sa laban. Huli ta siring kan aldaw ni Midian, rinunot mo ang sakal na nakakagabat sa inda, ang pasan sa indang abaga, ang pamakol kan mga nagpapasakit sa inda. Huli taan lambang kasangkapan, gubing na tumtum sa dugo, isusugba asin tututungon sa kalayo. Huli ta sarong aki namundag para sa to, sarong aking lalaki itinaos sa to. Ang paghade ibubugtak sa iyang abaga, asin ini ngaran na iaapod sa iya. Makangangalas na parahatol, makakamhan na Diyos, amang daing kasagkoran, prinsipe nin katuninungan. An kahiwasan nin sa iyang kahadean, asin ang katuninungan, dainin kataposan para sa trono ni David, asin para sa iyang kahadean, na tinugdas, asin pinasarig niya sa katanosan, asin sa kabanalan. Ini ang gigibuhon kan pagkamuot kan kagurangnan, puon ngunyan, asin sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Namundagnaan sa tong para tubos si Kristo na kagurangnan. Namundagnaan sa tong para tubos. Bagong sa kagurangnan.
mag-umahaw sa iya. An sa iyang ngangalasan, ipahayag sa mga banwaan. Ngunya namundag naan sa tong para tubos, si Kristo na kagurangan. Magugmaan langit, magugmaan dagat, asinan dagat, magkuraw sa pag-umaw. Gabos na kahoy magkuraw sa kaogmahan. Ngunya namundag naan sa tong para tubos, si Kristo na kagurangan. Mag-ugma sa atubang nin kagurangnan, siya madatong sa paghade sa kinaban. Matanos na maghahade, huhukuman niyaan mga katauhan. Para ngunya namundag na an sa tong para tubos, si Kristo na kagurangan. Pinapagirumdum kita ni San Pablo na mabuhay na banal, asin nagmamauot kan mga bagay na Diyos noon. Mantang nagahalat kita kang sa tuyang paratubos. Siya na nagdulot kang sa iyang sadiri, tanganing mailigtas ang katawuhan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kitito. An biyaya nin Diyos ipinahayag para sa kaligtasan nin mga tao. Asin, tinutukdoan kita na talikdan tanaan mga bagay na dai makakadara sa to sa Dios. Asin, an mga kamawotan na kinabanon. Dapat na kita nakakapugol sa sadiri, nabubuhay na matanos asin banal sa kinaban na ini. Mantang naghahalat sa satuyang dakulang Diyos asin paratubos, si Kristo Jesus. Idinusay niya an sa iyang buhay, huli sa to tanganing iligtas kita sa gabos na karatan, asin makalinig nin sarong banwaan para sa iya. Banwaan na mahigos sa paggibo nin karahayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magtindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
Mapasaindo ang kagurangnan. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaitong panahon, si Tiberius Cesar nagbuot sa paaginin sarong dekreto na ang bilog na kinaban magpasenso. An enot na pagsensong ini, ginibo kan si Quirino gobernador sa Syria. Kaya gabos nagpuruli sa sadiring nindang banwa, tanganing magpasenso. Si Jose hale sa banwa ni Nazaret, sa Galilea, nagduman sa Judea, sa banwa ni David na ngaran Belen. Digdi siya nagparehistro, kay bakan si Maria sa iyang agom na madali nang mangaki. Huli tagikan siya sa pamilya, asin kapag-arakian ni David. Nangyari kanyaon sindaduman, uminabot ang panahon na si Maria nangaki. Asin nangaki kan sa iyang panganay na lalaki. Pinatos niya nin lampin, asin kinulid sa bahugan. Huli tamayo nin lugar para sa inda sa harong na nasakatan. Harani sa lugar na ito sa kaumahan, igwanin mga pastor na nagbabantay kan sa indang mga karnero kon banggi. Ang anghel ning kagurangnan nagpahiling sa inda, asinan kamurawayan nin kagurangnan, nagliwanag sa palibot ninda. Natakot sinda nin makuri, alagad ang anghel nagsabi sa sainda, dai kamo matakot, darako sa indo ang markay na bareta. Sarong dakulang kaugmakan para sa bilog na banwaan, ngunyan sa banwa ni David, namundag para sa indo, an paratubos, an Mesiyas nin kagurangnan. Ini ang tanda na makukuha nindo, sarong umboy na papatos nin lampin, saka nakukulid sa bahugan. Dangan bigla nindang nakiling, sa palibot kananghel, an kadakol-dakol na hukbo sa langit. Nag-uumaw sa Diyos asin nag-aawit. Pag umawon ang Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong markay ang buot. Ebanghelyo nin kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Marhay na banggi, maugmang Pasko sa saindo gabos. Maray na banggi asin maugmang Pasko po. Inipong sa indong lingkod, nagdakula asin nagtalubo, na ang mga awit kon Christmas, siring kan inawit sa pagpuon. Hark the herald, joy to the world, O come all ye faithful, asina ni Bakayan, Latin pa. Nag-abot ang panahon kung saan uminabot na ang Pasko ay sumapit, sino si Santa Claus, at iba pang mga Katagalog na Christmas song. Kan umabot ang sarong awit na very romantic, saro ini sa nagribok kan isip ko. Huli ta sabi ko, garo baga bako man ining awit pampasko. Pamawit ini kan mga taong may kinabanon na pagkaminuotan na perhaps mayong kahulugan na gayo. Siring pa kung awiton, mamundo, makapungaw. Kaya sabi ko, bako ining awit pampasko. Ang awit na pinagbabanggit ko, iyo ang Pasko na sinta ko. Habo na habo ko sa awit na ini. Alagad igwanin pangyayari,
kung sain ang awit na ini napakahulugan sa buhay ko. Sarong aldaw na hapon na, nag-aandam ako kan sa kong sadiri para sa evening prayer. Solo lang ako sa sakuyang atubang na hardin, asin tuninong ang pagkahapon na iyan. Samantalang ako nagpipreparar na magpangadyi, nadangog ko ang awit sa karayong lugar, nag-aawit na malinaw para sa sako, asin nadadangog ko giraray siya. Kan madangog ko ini, nag-iba ang tempo kam puso ko, siring man ang pagmate ko, dangan dakulang bagay ang nabuksan sa sakuyang isip, asin sa sakuyang pagkabukay. Nahiling ko ang kahulugan kan Pasko nin pagkamundag ni Jesus. Ano ang isinasabi kan awit? Pasko na, sinta ko. Asin kan ininadadangog ko, garo baga ang nag-aawit sa ko iyo si Jesus, naghaharana sa sakuya, nag-aawit very personally, dedicated to me, asin napakahulugan para sa sako, ang inaawit niya, Pasko na, sinta ko. Kan ini sa kuyang pagkurup-kurupan, nabuksan giraray ang sa kuyang isip, kan mga tataramon ni San Juan Evangelista. Baku ika ang namuot sako, ako ang namuot sa imo. Baku ika ang nagpili sa sako, ako ang nagpili sa imo. Inapud ta ka, tinawang ta kanin ngaran, nen kuli ta ika sa kuya. Denyaon ang sa iyang promise, I love you so much. My love, He loves you with an everlasting love. Ikaw ang aking sinta, sinisinta kita. My dear brothers and sisters, ang pagkiling ko kam Pasko kam pagkamundag, si Jesus nagdigdi, tanganing kita tawan kan sa iyang pagkamuot. Nagpadagos ang awit kan mga lyrics kaini, hanap-hanap kita. Kung mawawala ka sa piling ko, paano ang Pasko, inulila mo ako. Giraray nag-abot sa sakuyang pag-isip, andanay niya tong tinutokdo sa panahon kan Adbyento, na kita nagkakalat kan pagkamundag nin kagurangnan. Alagad huli ka ini, si Jesus nagsabi sa satuya, ako napadigdi para sa saindo. Ako napadigdi sa paghanap sa saindo. Bako palan kita ang nagkakalat sana sa kagurangnan. Bako palan kita ang nagkakanap sana sa kagurangnan. Kundi ang Diyos mismo nagpadigdi sa sato, tanganing kanapon kita. Sa siring inaalok kita, day magdulag sa iya, day magtago, day magtalikod sa iya, magpahiling kita, nen huli ta kita ang katuyukan ni Jesus, kunta daw ta siya, nagpakanitawo, nagdigdi sa kinaban, nakisumaro sa satuya. Tinaman ko pa ning kahulugan, kulit ang pagmati ko, si Jesus ang nag-aawit. Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko, inulila mo ako. Ano ang kahulugan kan pagkamundag ni Jesus? Kung mayo kitang mga tao, mamundag man siya talagang mamumundag siya. Madatong siya, tamadatong. Malangani ngunyan, sinisilibrarta an sayang pagkamundag. Alagad ini mayo nin kahuliguan, kun mayo kita. Paano ang Pasko, inulila mo ako. Magayon ang pagkabangging ini, yaon kita halos gabos. Di kita pwedeng sabihan ni Jesus, inulila mo ako, sapagkat tayo ay naririto sa pagsalubong sa Kanya at ibig nating
maging kapiling siya. Ang pinakamakulog na parte kan bukay ni Jesus, bako na kan siya ipako sa krus. Kundi ang pinakamakulog na gayo sa bukay niya, iyo kan pagsayumakan siya kan mga tao. Kanda siya midbidon na siya an aki kan Dios. Asin kan siya isikwal kan mga tao na sa iyang iniisip na namumutan, kan mga tawong buot niyang magintugang, kan mga tao na magin amigo niya. Kaya nga ni siya nagkurakaw nin makulog sa buot. Kanyaon siya sa Getsemani, kanan mga apostoles ruminayo sa iya. Ang sabi niya, dai ko daw kamo makaibakan, maski saro sa nang oras. Kanyaon siya nakapako na sa krus, ang kurakaw niya, ta daw ta pinabayaan nindo ako. Mayong urog kaimportante sa pagkanitaw kan Diyos kay Jesus, iyo kita na makin kaibakan niya. Asin mayo na si ibang minamawot sa bukay. Sa sakuya ang sabi niya, kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko na alay ko sa sayo? Garo baga nag-i-ekspresar siya kan sa iyang pagmawot, kan sa iyang pakiulay sa sato, na daita siya pagbayaan, daita siya pagtalikdan, at ubangon ta siya, sabaton ta siya, padaguson ta siya. Mamundo baga mga tugang ang nagsusolo-solo. Kaya nga ni kung panahon nin Pasko, harayo man kita sa satong pamilya, naghihingo kitang makapuli. Ang mga manlain-lain na klase o grupo, igwanin mga class reunion, family reunion, batch reunion, alumni homecoming, huli tabotang makasaro ang mga kaibahan tang namumutanta. Si Jesus iyuman ang sayang kamamutan. Hali sa langit, binayaan ang pagka-Diyos, nagpakani tawo, tangani kitang magin kaibakan niya. Kaya nga ni inaapod ta siya, Emmanuel, Diyos na uya sa sato, asin nakikisumaro sa satuya. Pinadagos niya ang awit na ini, sa siring naman kaining tataramon, gikan mismo sa awit. Sayang sinta ang sinumpaan, ang pagtitingi ng tunay, nais mo na bang kalimutan ang ating suyuan at galak? Ano ang panuga kan Diyos sa satuya? Ang panuga kan Diyos iyo, ako ang sa indong Diyos, kamo ang sakuyang banwaan na pinili. Mayo kamong ibang Diyos, kundi ako sana. Inako iyan na panuga kan banwang Israel na iyo ang kamagurangan ta. Kan ang tao laugan nin kasaalan, tulos-tulos si Jesus, ang Diyos nagpanuga, mapadara ako nin paratubos. Asin iyan inutob kan Diyos, pinadara si Jesus na ni tao sa satuya. Kaya ang hapot nin kagurangnan sa satuya, ano ba ang ating sinumpaan? Pagtitingin ng tunay, suyu at galak, nais nyo na bang kalimutang lak? Ano ang panugata sa Diyos? Kang kita binunyagan, makusog na ikinurahaw ta, sinisikwal ko si Satanas, nagtutubod ako sa Diyos. Kung kita nagkukumpisal, nanunuga kita. Dai na ako magkakasala liwat, nin huli tamarakayon ka, asin namumutan ta ka. Rarayuan ko, I will avoid the occasions of sin. Kanan lalaki asin babae, magpakasal, nagpanuga sindang duwa sa atubang kan Dios. Gibuha kaming saro sa puso, puon ngunyan asin sagkod paman. Sa karakayan, sa kasakitan, sa kahilangan o sa kaginkawakan, sa kayamanan o sa kadukaan, sagkod na kita magadan.
kan inordinan kaming mga padi, sagud ang mga religyoso, an samuyang panuga, itatao ang samong sadiri, sa bilog na paglingkod sa Diyos, asin sa bilog na tao, na yaon sa pangataman. Kung magigiromduman ta, ang mga okasyon na ini napakagayon, pinagselebrar tang gayo, may handaan, may tugtugan, pakatapos kan selebrasyon, halos kabo kitang magsurukayan, kuwasa takay bakanta, an sa tong mga namumutan, botang isabukay, an sa tuyang panuga. Kaya ngunyan ang kagurangnan nagkahapot, taano tanaylilingawan nindo ang ating suyuan at galak. May mga souvenirs kita, may retrato, may video, da ita pwedeng malingawan ang mga selebrasyon na iyan. Kaya sabi ni Jesus, nais mo na bang kalimutang ganap ang suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Paskong alay ko sa'yo? Jesus does not want to lose any one of us. He wants us all to be one with Him. But even kung magkasala pa kita, nagtalikod kita sa iya, ang kagurangnan nagtao sa to, ni napakagayon na parabola, na kung sain nagsabi siya, ang sarong pastor kunigwanin sang gatos na karnero, babayaan ang 99 kung nawawara ang saro, sagkod na ini sa iyang makua. Dangan kung sa iyang makua, pinapasan pa niya sa iyang abaga, pinupuli sa iyang karong, naghahanda, nag-uugma, huli taan sarong nawawara, nakabalik. Kita mga tugang, malingawan taman ang panugata, talikdan ta ang Diyos, kahanapon pa kita ni Jesus, sagkod na day kita makabalik sa iya. My dear brother and sisters, ano pala ang napakahulugan na gayo kan pagdigdi ni Jesus ta nagpakanitao na maging kapiling tayong lahat. Ika, ako, kita gabos, iyo ang katayukan ni Jesus. Asin mayo na siyang iba, kundi magin kaibahan kita. Ang maut niyang magkin kaibahan kita, itinao niya ang sa iyang sadiri, total giving of Himself to us, na iyo ini ang pinakarigalo niya kan Diyos sa satuya. God so loved the world that He gave His only Son, even when they were sinners. Day masukol ang pagkamp kan Diyos para sa sato. Kaya si Jesus namundag para sa satuya. Kunsiring kay ni mga tugang, day ta daw gibukon na ang Paskong ini kan pagkamundag nin kagurangnan, pinag-andaman ta immediatamente sa laog nin apat na simana, nagmisa aginaldo pa kitang siyam sa pagkakanda sana kan pagdatong ni Jesus. Kalagad kung kita namumuot sa iya, tanganing day kita mawara sa iya, ini ang sinasabi niya. An si isay man na magpadagos sa sako, ako mag-ierok sa iya, asin magdadanay sa iya, asin gigibukon ko siya, na siya ang sakong karong, siya ang sakong ierokan. Aram tapadagos, my dear brothers and sisters, na ang kasalan sagkod si Jesus, day magkakaibahan. Kaya mapili kita, if not isikwaltaan kasalan, tanganing si Jesus, ngunya na banggi, ngunya na aldaw, mamundag sa sato, asin magin, kapiling ta siya. Ta siya namumuot na gayo sa sato, habo kitang masukay sa iya. Ang awit ni Jesus igwapang sinabi kaini, ang awit kang Pasko na sinta ko. Pasko na naman,
ngunit wala ka pa. Hanggang kailan ako maghihintay sa iyo? Bakit pa naman kailangang lumipas pa? Ang tanging hangad ko ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalaala mo pa rin ako. Kinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka pa, nangangarap at umaasa pa ako muling makita at makasama ka. Sa araw ng Pasko, kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Paskong alay ko sa sayo? My dear brothers and sisters, these parts of the song nagsasabi sa satuya nin kadakol. Ano ta pagparapahalaton taan kagurangnan? May mga tawong nagsasabi, nagsisilibrar kang Pasko nin pagkamundag. Kung ako retired na, malingkod ako sa simbahan. Kung tapos na ang mga aki ko, may panahon na ako para sa Diyos. Kung ako dakol na ang natipon, namayon akong napupurisawan, yaon ako sa paggibo kan apostolado. Sabi ni Jesus, bakit pa naman kailangang lumipas pa? Ang tanging hangad ko ay makapiling ka. Lumapit ka sa Panginoon, ibigay mo ang iyong sadiri at ikaw magkakaroon ng mga hinahanap. Kung mawawala ka, nangangarap pa rin ako na makasama ka. This is Christmas. Iyo ini ang Pasko, ang kagurangnan nakikisumaro sa sato. Nagdudulot kan sa iyang sadiri sa satuya. Dai talugod papangyarihon na mawara kita. Kung sain man kita magduman, parte digdi, parte duman. Shopping digdi, shopping duman. Reunion duman, reunion duman. But where is Jesus on this day of His birthday? Where is Jesus in your gathering? Where is Jesus in your home? Natapos ang hapon na iyan, sa sakuyang pagpangadji na tuninong, hararom na markay ang sakong nasabutan, at sindigdi ko na huling, ang tunay na kahulugan kan Pasko. Namatean ko na ako, namumutan na markay, nin sarong lover. I did not know kung saan ko panakua ang tataramon na ini. Garo saro pa man ining awit, basta sana ini kan nagkukurup-kurup ako, uminabot man sa isip ko, perhaps nadangog ko naman ini, alagad bumenaliksa na sa hapon na iyan. Ano ang sinasabi kan awit? Ang Disyembre ko ay malungkot, pagkat miss kita, Panginoon. Ano man ang pilit kong magsaya, miss kita kong Christmas. Kahit nasaan ako, papaling-paling ang tingin mo, walang tulad mo. Salamat, Panginoon, ngayon ay dumating ka. Bakit ikaw ay ibang-iba sa lahat? Damang-dama ko ang pagmamahal mo sa akin at sa aking mga minamahal. Natapos ang sakuyang pagpangadji, nin napakadakulang kaugmakan, napakadakulang asigurasyon sa tahaw kan mga bagyo na nag-abot sa sato, kan mga linog na nag-agiban sa sato. Yaon pa kita sa pandemic, mahalos mayo akong katakutan, mayo akong kahandalan sa hulita ang Diyos. Yaon sa sato, yaon namundag, naging kaibakanta. Christmas will always be happy and joyful because unto us a child is given. Unto us a child is born. He is Emmanuel, God with us. Brothers and sisters, this is what we celebrate this evening. A child
is born unto us. A child is given us. Emmanuel, God with us. Natapos ini sa pagkagirumdum ko kan tataramon ni San Pablo. Kung ang Diyos uya sa sato, si Isay ang matatakutan ta. Kagadanan, persekusyon, pagsakit, kahilangan, o ano paman. Mayo kitang makatakutan, tan kapangyarihan kan Diyos. Orog ki sa gabos na ini, digdi sa kinaban. Asin ang karahayan, asin katanosan, na darakan Diyos, iyo ang magdadanay sa sato gabos. Maugmang Pasko sa Saindo Gabos. Magtindog po ang gabos. Mga tugang ngunya na banggi, mamibi kita sa satuyang amang langit nun, ipinakayag niya ang sayang pagkamot sa tao, kan ipinadarani ang sayang bugtong na aki, si Kristo sa tuyang kagurangnan. Pangadyon mo na niya to ang kredo bilang kasimbagan tangani iyan sa pagdatong ni Jesus. Kita gabos. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamkan, kagibukan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, pinangidam kuli kan Espiritu Santo, ipinangaki ni Birhen Maria. Tindog po ang gabos. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na bukay luwat, suminakat sa langit, nagtukaw sa to kan Diyos amang makakamkan. Hale duman mabalik sa paghukom sa mga bukay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa kapatawaran nin mga kasalan, sa pagkabukay liwat nin laman, asin sa bukay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita para sa satuyang kamawatan, na kan ipadara sa tuan sayang bugtong na aking sa Jesus na satuyang kagurangnan. Ang simbag kan gabos, magdanay ka sa mo kagurangnan. Magdanay ka sa mo, kagurangnan. An banal na banwaan nin Diyos, tanganing mapasaiya ang bunga kaining Pasko ning pagkamundag na sa tong ginigirumdum. Mamibi kita sa kagurangnan. Magdanay ka sa mo kagurangnan. An gabos na tao sa kinaban, tanganing mapasainda ang katuninungan na ibinabareta kan anghel sa mga tawong marahay ang buot. Mamibi kita sa kagurangnan. Magdanay ka sa mo kagurangnan. Ang gabos na mga aki sa bilog na kinaban, tanganing mapasainda ang pagkamuot ning Diyos na nanitaw. Mamibi kita sa kagurangnan. Magdanay ka sa mo kagurangnan. Ang gabos na mga dukha, mga balo, asin mga ilo, tanganing mapasainda ang kayamanan ni Kristo na naging dukha huli sa sato. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, magdanay ka sa mo. Tanganing kita gabos maging kasangkapan kang katuninungan na bareta kang anghel duman sa bilen. Mamibi kita sa kagurangnan. Magdanay ka sa mo kagurangnan. Kagurangnan sa mong ikinakaugma ang pagkamundag kan sa imong aki, tawan sa mo ang grasya na mamundag sa bagong buhay kay ba ni Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Magtukaw po ang gapos para sa liturhiya kang Eukaristiya. Alleluia.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa kuwasin sa indong atang, magkanigong ako ng Diyos sa mga makakamkan. Akoon manlugod, kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kang sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, lugod magin maninigo sa imo, andolot kan kafiestahan ngunya na aldaw, tanganing huli kaining urog kabanal na honglunan, makamtan mi ang kamugtakan na yaon sa samong pagkatawo sa kaibakan mo, na nabubuhay asin nagkakade sa kapanakunan kan mga panahon. Amen. Mapasaindo ang kagurangnan, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, kami sa imo kagurangnan magpasalamat, banal na Ama, Diyos na makakamka na daing kasagkoran. Kuli kan misteryo kan tataramon na nanilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan nagtingraw. Ang mga matanin sa mong isip, tanganing ang sa mong pagmidbid sa Diyos, na nakikiling, mabihag niya kami sa pagkamot kan mga day nakikiling. Kaya kaiba kan mga angkeles, asin kan arkangkeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit nun na hukbo, nag-aawit kami kan imno nin sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Daga panokan sa imong kamurawayan, sana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangan. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan ikanang God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, magin kawak asin dugo kan samong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin nagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako ka magabos asin magkakan kaini, tayni an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pakakwa niya man kan kalis, asin giraray nagpasalamat sa imo, tinao sa siyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kayni, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang paggibuko nindo sa pagromdom sa sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabukay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin bukay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimakerak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan kawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkakerak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabukay liwat, sinda silang gabos na mga gadan, ako as sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang agom, kan mga banal na apostoles, asin kan gabos na santos, na kaidto pa nagpagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magmuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamkan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Magtindog po ang gabos. Natukduan kan nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos nun na kaugalean, nangangakas kitang magsabi. Amanya mo, yaon sa langit. Sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin pare kami pagdaraka sa sugon, di agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, nakikimakerak kami sa imo kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkakerak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaporisawan,
mantang kami nagkakalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan tinatao ko sa indo. Hare pagilngaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbakan, asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkabaronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubukay asin nagkakade, sa kapanakunan kan mga panakon. Amen. Ang katuninongan in kagurangnan danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Magluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kang kasalan kan kinaban, paladan ang inaalok sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Halagad magtaram ka sana asin ng sakong kalag mauumayan. Kangani na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas, daina kaipuhan magloog sa simbahan sa pagkomunyon. Igwa ni mga lay Eucharistic ministers na matao ning komunyon sa saindo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako ning komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw, pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kang simbahan, maghalat po muna na matapos ang pagkomunyon sa tahaw, bago maglinya.
Magtindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan sa moyang Diyos, namimibi kami. Warasan sa mo na kaming nag-uugma, sa pagselebrar kan pagkamundag kan sa mong paratobos, magkanigong magkamit kan sayang pakisumaro, huli kan maninigong pagkabukay. Siya na nabubuhay asin nagkakade sa kapanakunan kan mga panahon. Amen. Magluhod po ang gabos para sa lokal, pamibi para sa lokal asin national election. Mahirakon na Ama, kagurangnanin sa mong nasyon, inoomaw niya mo ika. Kulikan sa imong balaog nin katalingkasan, nagtao sa mo nin kapangyarihan, na makapagpili kan sa mong mga lider sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong danay na paggiya, mantang sa mong binabantayan, ang demokrasya kan sa mong nasyon, ang nagdadangadang na perilian, nagtatao sa mo nin bagong paglaom. Tawan sa mo ang kadunungan, tanganing sa mong gampanan ang sa mong trabaho sa panahon kan eleksyon. Tanganing kami maging komodidad nin pagtubod, na nagtutubod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kami kan kusog buot, na magtaram siring sa pagrukyaw ni Jesus kan markay na bareta. Tabangan mo kaming makapagpili nin tama, tanganing an sa mong boto, magkaigwa nin pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili, kay itong mga magmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maluya, asin buot gibuhon an sa tong nasyon, lugar nin katanosan, asin katoninongan. Sa mong pinapamibi ang mga lider na dalisay ang puso, asin pinapabayaan ang sadiring ambisyon para sa ikakarakay kan bilog na banwaan. Sa samong pagtingkalag sa Belen, anumboy na si Jesus, ang lawag kan sa imong pagkeherak asin pagkamuot, si San Jose sa imong maimbod na bantay na parasurog, asin ang pag-aling niya mo sa manto ni ina, isabuhay man lugod niya mo, ang samong katungdan bilang Kristiyano, ang tamang pagpili
katolikong ugali. Amen. Magtukaw muna po kita para sa dikit na anunsyo. Sa mga interesado, asin buot pang magpaabot kang sa indang tabang sa mga biktima ning bagyo. An sa indong itatao, pwedeng iagi sa opisina kang parokya. Ini sa tong iririmit sa opisina kang ekonomo sa residensya kang arsobispo. Nagpapasalamat man ang parokya sa pamilya ni Mr. and Mrs. Carlito Puno. Para sa pagsulo ninda kang Christmas candle. Siring man sa gabos na mga pamilya na nagsulo kang Yuletide candles na kang nakaaging simbang gabi asin aguinaldo masses. Siring man ang pagpapasalamat sa mga donantes asin nagdolot sa laog kan misa. Pasalamatan man niyato an Our Lady of Peña Francia Parish Choir, kaiba si Mrs. Tess Villanea sa saindang services sa pagkanta sa laog kan misa. Salamat man sa mga mass servers, Knights of the Altar, lay Eucharistic ministers, lectors and commentator, collectors, Ministry of Hospitality, siring man sa satuyang Social Communications and Media Ministry kan parokya. Pasalamatan man niyato ang Barangay Tanod kang Barangay Peña Francia, guardians, kabalikat, asin ang uniformed personnel kang PNP, puon kan enot na aldaw kang simbang gabi asin misa di aguinaldo. Sagkod kunyan, nagbabantay sinda asin nagpapasunod kang health protocols tangani na masiguro ang satuyang kaligtasan. Buot man niya mo na ipaisi na huli kan pandemya, ang tradisyonal na paghadoki ninyo, Jesus, sa aldaw kang Kapaskuhan, hahalion niyato ngunyan. Urog sa gabos, nagpapasalamat kita ki Reverend Monsignor Zosimo Maria Sanyado, HP, ang satong Celebrante Mayor asin Predikador. Maugmang Pasko po sa gabos. Ang minagalang si Reverendo Padre Felipe B. Culvera III ang satuyang Kura Paroko. Magtindog na po ang gabos. Mapasaindo ang kagurangnan. Asin sa imong espiritu. Idukuan payo para sa bendisyon. Minatubod kamo nan akin in Diyos na kisumaro sa tuya, kay tong panahon. Linalaom nindo ang sayang pagbalik giraray, ang sayang pagdatong magdara sa indo, kan ilaw nin sayang kabanalan, asin iligtas kamo, kuli kan sayang bendisyon. Amen. Parigunon kamo nin Diyos sa pagtubod, pagumawon sa paglaom, asinda ipauntokon sa pagkamuot, sa gabos na aldaw nin sa indong bukay. Amen. Magugma kamo nan sa tuyang paratubos nagpadigdi sa tuya, siring sa sarong tawo, sa sayang pagbalik sa kamarawayan, balsan niya kamo nin bukay na ding kasagkoran. Amen. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamkan, kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo, ibalangibog ang Ebanghelyo.
Salamat sa Diyos. Marhay na Pasko sa Indo, asin sa indong mga pamilya.